Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa di luar yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla karena selain dapat salat subuh berjamaah, kita juga dapat mendengar sedikit tazkirah pada pagi ini di bawah tajuk yang sangat penting, yaitu hakikat agama Islam. Apakah agama Islam yang sebenarnya? Itu maksudnya. Apakah kita masing-masing sudah beragama Islam dengan sebenarnya? Ini yang akan menjadi pembahasan kita pada pagi ini. Hakikat agama Islam. Apakah agama Islam itu hanya agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau agama Islam sebenarnya agama semua rasul? Agama semua umat manusia. Apa yang dibaca oleh imam tadi, sepertinya imam tahu saja apa yang akan kita bahas pada pagi ini. Beliau baca ayat 84 dari surat Ali Imran. Coba dengar baik-baik terjemahan Ali Imran 84 yang kemudian diteruskan dengan ayat 85. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul amanna billah wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyun min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Artinya, katakanlah wahai Muhammad, kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami, yakni Al-Quran, dan yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub dan anak-anaknya, dan apa yang diberikan kepada Musa, Isa dan para nabi dari Tuhan mereka. Kami tidak membeza-bezakan seorang pun di antara mereka. Nah, yang paling mustahak, wa nahnu lahu muslimun.
dan hanya kepadanya Allah saja kami beragama Islam. Wa nahnu lahu muslimun. Semua nabi-nabi yang kita sebutkan tadi adalah beragama Islam. Oleh sebab itu adalah salah bila kita hanya mengatakan hanya umat Muhammad saja yang beragama Islam. Ini diperkuatkan lagi oleh ayat berikutnya, ayat 85. Ini yang selalu Ustaz sebut. Tolong ikuti. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya selain agama Islam, kami, kata Allah, sekali-kali tidak akan terima agamanya itu, dan di akhirat nanti dia pasti termasuk orang-orang yang rugi. Jadi jelas dari ayat-ayat yang kita bacakan tadi bahwa Islam adalah agama semua para nabi, semua para rasul. Ini sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang apa yang dikatakan oleh rasul pertama, iaitu Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Kata beliau disebut oleh Allah dalam Al-Quran, wa umirtu an akuna minal muslimin. Aku diperintahkan agar menjadi orang Islam. Nabi Nuh. Ini semua menguatkan bahawa Islam adalah agama yang dibawa oleh semua rasul. Cuma persoalannya, agama Islam yang sempurna, hakikat agama Islam itu sendiri, untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terdiri dari 3 unsur. Terdiri dari 3 faktor. Bila ketiga-tiga faktor ini tidak dimiliki oleh seseorang, walaupun mengaku Islam, maka Islamnya tidak sempurna. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, serta para pemirsa sekalian, sebelum kedatangan malaikat maut mencabut nyawa, pastikan ketiga-tiga ini ada pada setiap kita. Apa dia 3 perkara itu? Tolong ikuti. Al-iman, al-islam, al-ihsan. Dari mana dalilnya, Pak Ustaz? Ketiga-tiga unsur tersebut adalah agama? Jawabnya, dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, hadis panjang. Ustaz ringkaskan saja. Pada suatu hari, ketika Nabi SAW sedang duduk-duduk dengan para sahabat, termasuk Sayyidina Umar radhiyallahu anhum ajma'in. Tiba-tiba datang seorang laki-laki dengan memakai pakaian yang sangat putih, rambutnya sangat hitam, tidak nampak pada wajahnya seperti orang yang datang dari tempat yang jauh.
lalu memberi salam. Manusia tersebut memberi salam. Setelah salamnya dijawab, lalu dia masuk dan duduk betul-betul berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan gambaran betapa dekatnya duduknya tetamu ini dengan baginda, bertemu dua lututnya dengan dua lutut baginda. Bukan hanya itu, diletakkannya kedua tangannya di atas paha baginda. Bayangkan betapa dekat. Lalu dia bertanya, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Tolong kau beritahu aku apa itu iman. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun jawab, "Al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa syarrihi atau kama qala." Dijawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iman adalah kau percaya, beriman kepada Allah, kepada Rasul, kepada malaikat, kepada kitab, kepada hari kiamat dan takdir. Lalu komen tetamu yang bertanya, "Sadaqta." Betul jawabanmu. Mendengar komen tetamu ini, Umar sangat marah. Umar Ibn Khattab sangat marah, hampir saja berdiri untuk memukul tetamu. Dia bertanya, lalu dijawab oleh Nabi. Dia pula membenarkan macam dia lebih tahu dari Nabi. Lalu Nabi halang. "Jangan Umar." Lalu tetamu bertanya lagi, "Akhbirni anil Islam." Tolong beritahu kepadaku apa itu Islam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab, "Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimus salah wa tu'tuz zakah," hingga akhir. Islam ialah kamu mengucap dua kalimah syahadat, kamu mendirikan salat, kamu berpuasa, kamu mengeluarkan zakat, dan kamu naik haji jika kamu mampu. Begitu dijawab oleh baginda, lagi-lagi tetamu yang tidak dikenal itu menjawab atau komen, "Sadaqta." Betul jawabanmu. Umar Ibn Khattab semakin marah. Dan tetamu tersebut bertanya lagi, "Akhbirni anil ihsan." Tolong kau sebut kepadaku apa itu ihsan. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka." Ihsan ialah kamu beribadat kepada Allah seolah-olah engkau melihat Allah, melihatnya. Dan sekiranya engkau tidak dapat melihat Allah, engkau sungguh-sungguh yakin Allah melihatmu. Lagi-lagi komen tetamu, "Sadaqta." Hadisnya panjang. Antara lain tetamu tanya, "Mata taqumus sa'ah?" Bila kiamat akan terjadi?
Nabi hanya jawab secara diplomasi, mal mas'ul anha a'lamu minas sa'il. Jika kau bertanya bila kiamat akan terjadi, tidaklah yang ditanya ini lebih tahu daripada yang bertanya. Maksudnya, sama-sama kita tak tahu. Lalu tetamu merubah pertanyaannya. Wa ma hiya alamatus sa'ah? Kalau kau tak tahu bila kiamat akan terjadi, boleh tak beritahu aku tanda-tanda dekat kiamat? Lalu Nabi sebut satu demi satu. Hadisnya panjang. Cuma yang Ustaz ingin sebutkan di sini, pada penghujung hadis, begitu tetamu sudah pulang, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, siapa tetamu tadi?" Coba dengar jawaban Nabi. Dia adalah malaikat Jibril. Yang dengan kuasa Allah dia boleh bentuk dalam bentuk manusia. Dia datang adalah untuk mengajar kamu agama kamu, perkataan agama kamu. Tujuan kedatangan Jibril dalam bentuk manusia tadi kepada kita untuk mengajar kita agama kita. Akhirnya ulama hadis membuat kesimpulan yang namanya agama itu mesti terdiri daripada berapa unsur tadi? 3. Pertama namanya iman, yang kedua Islam, yang ketiga ihsan. Nah, sekarang kita ingin ulas dalam masa lebih kurang setengah jam ini, apa itu iman? Apa itu Islam dan apa itu ihsan? Andai kata seseorang meninggal dunia belum memiliki ketiga-tiga unsur ini, maknanya Islamnya tidak sempurna. Itu yang Ustaz sebutkan ceramah pagi ini, tazkirah pagi ini sangat mustahab. Hadirin dan hadirat, betul tak kematian boleh datang bila-bila masa? Kita dengar satu demi satu kawan-kawan kita meninggal dunia. Ada yang sakit, ada yang begini, begitu. Pertama sekali iman. Iman yang paling utama, semua kita tahu, ada 6. Sebagaimana yang dijawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman kepada Allah. Iman kepada para rasul, iman kepada para malaikat, iman kepada kitab-kitab, iman pada hari kiamat dan iman pada takdir. Untuk pengetahuan semua, lawan iman adalah kufur, kafir. Kafir diambil dari kata kafara, tertutup, menutup, menimbus. Itu sebabnya dalam Al-Quran disebut petani adalah kafir. Petani, pekebun adalah kafir. Bukan maknanya dia orang kafir, bukan. Kafir karena kerja petani
gali lubang, letakkan benih, lalu ditutup. Orang yang menutup ini itu dipanggil kafir. Itu sebabnya petani dipanggil kafir. Tapi bukan bermakna itu orang kafir, tapi sekedar tidak memahami makna kafir. Kafir maknanya orang yang tertutup hatinya daripada mendapat hidayah Allah. Mungkin kafir ini dekat dengan bahasa Arab, bahasa Inggeris, cover. Kata orang Indonesia, cover. Penutup tilam atau penutup katil. Cover. Bahasa Arab dengan Inggeris kadang-kadang banyak persamaan. Al-Kahfi. Kaf. Gua. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ringkasnya, Ustaz tidak akan jelaskan satu demi satu rukun iman yang 6. Jangankan ke-6 rukun iman tersebut, satu saja tak percaya dengan rukun iman, kafir. Kita bukan menuduh. Maknanya orang itu keluar daripada iman, bukan tidak beriman pada Allah saja. Beriman, tidak beriman pada takdir, tidak beriman kepada malaikat, tidak beriman kepada kitab, kafir. Maknanya orang itu keluar dari Islam. Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa sekalian, iman sangat mustahak. Akidah sangat penting. Itu sebabnya minta maaf kalau Ustaz katakan bahawa pembelajaran Islam di Nusantara tidak sebagaimana Islam yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari sudut urutan. Ibadah salat betul tak bermula sempena peristiwa Isra Mi'raj? Betul tak? Peristiwa Isra Mi'raj bila berlaku? Tahun pertama ke, kedua ke, ketiga ke? Tidak. Isra Mi'raj terjadi untuk menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sempena kematian dua orang yang beliau sangat sayangi. Siapa dia dua orang yang sangat baginda sayangi? Khadijah meninggal dunia. Tak lama kemudian angkelnya Abu Talib yang menyayangi baginda juga meninggal. Padahal dua inilah yang turut defend, protect baginda. Abu Talib, angkelnya walaupun kafir, tapi sangat sayang dengan Nabi. Khadijah, wanita kaya raya yang cukup disegani oleh masyarakat ketika itu. Bila kedua-duanya meninggal dunia, Nabi mula sedih. Nabi teringat pesan atuknya dulu. Kalau kau dalam masalah cucu, pergilah ke Taif. Lalu baginda pun naik ke Taif. Sampai di Taif pula dilempar dengan batu sampai berdarah tumit beliau. Dalam kesedihan itulah Allah hibur Nabi supaya Isra dan Mi'raj. Semua kita tahu kisah Isra dan Mi'raj sebenarnya untuk menghibur Nabi. Bila itu berlaku? 1 tahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Semua kita tahu Nabi berada di Mekah berapa tahun? 13 tahun. Kemudian Nabi pindah ke Madinah berapa tahun? Baginda wafat 10 tahun. 13 tambah 10, 23.
Itulah lama Nabi berdakwah, diangkat menjadi Rasul umur 40, meninggal 63. Isra' Mi'raj setahun sebelum hijrah. Maknanya ibadah salat ini diwajibkan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya setelah 12 Nabi Muhammad menjadi rasul. Pertanyaan, apa Nabi buat 12 tahun pertama? Jawabannya, memantapkan 2 kalimah syahadat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Betul tak itu semua adalah lambang utama iman? Yes. Tapi apa yang belajar di Nusantara? Belajar salat, puasa, zakat, haji. 2 kalimah syahadat tidak dibahas dengan begitu detail. Itu sebabnya umat Islam Nusantara bukan menuduh, tapi barangkali kita boleh setuju. Salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji umrah berkali-kali, tapi masih lagi percaya ramalan bomo. Masih lagi percaya dengan tangkal. Masih lagi percaya dengan angka-angka tertentu membawa sial. Kesemuanya itu masih lagi percaya dan pergi ke kubur-kubur keramat minta-minta. Semuanya itu adalah syirik. Kalau ditanya apa sebab? Karena yang diajar bukan akidah dulu, tapi ibadat. Minta maaf kalau statement ini kurang disetujui. Hakikatnya macam itu. Kerana sebut perkara ini. Itu sebabnya kata seorang sahabat yang bernama Sahibus Sir Ibnu Yaman. Kata beliau, sahabat-sahabat Nabi bila tanya, selalu tanya apa kelebihan itu, apa kelebihan itu, apa fadilat itu. Ayat ini apa fadilatnya, ini apa fadilatnya, amal ini apa kelebihannya. Tapi aku selalu bertanya kepada Nabi, apa bahayanya benda itu? Apa bahayanya perbuatan itu? Supaya dengan mengetahui bahayanya sesuatu, membuat aku akan selalu berhati-hati supaya tidak terlanggar. Hadirin dan hadirat, lagi-lagi di dalam masyarakat kita sebagai ustaz puluhan tahun tahulah kegemaran para jemaah. Apa fadilat salawat itu Pak Ustaz? Apa fadilat salat itu Pak Ustaz? Apa fadilat ayat itu Pak Ustaz? Jarang-jarang yang bertanya, apa bahaya syirik Pak Ustaz? Apa bahaya khurafat Pak Ustaz? Apa bahaya bid'ah Pak Ustaz? Jarang tanya. Itu sebabnya terhadap syirik mereka tidak begitu takut. Malah kita yang cakap perkara-perkara syirik dituduh. Alah ustaz itu, sikit-sikit syirik, sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit fasik, sikit-sikit kufur. Bahaya sebenarnya pemahaman seperti itu. Coba bayangkan apa kata Allah dalam surat Az-Zumar ayat 65. La in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Apa kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim? Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, ditolak amal itu. Gara-gara buat bid'ah. Itu tak ditanya. Yang ditanya fadilat. Apa bahayanya itu? Apa bahayanya itu? Apa kata Nabi tentang dengki? Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatabah.
Sesungguhnya hasad dengki memakan amal-amal baikmu bagaikan api makan kayu api. Jadi abu, jadi arang. Hasad mendarah mendaging. Sampai ada istilah kalau di Riau sana, bukan Melayu namanya kalau tidak dengki. Riau ya, bukan sini. Na'udzubillah. Okey, kalau itu yang dimaksudkan dengan iman, yaitu percaya kepada semua rukun iman yang 6. Akidah. Kita berbalik kepada unsur yang kedua, Islam. Islam sebagaimana dalam rukun Islam, mengucap 2 kalimah syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Islam dia lebih kepada amalan. Iman lebih kepada dalaman. Sebab iman itu maknanya yakin. Percaya kepada Allah. Yakin pada Allah. Yakin kepada Rasul. Yakin kepada malaikat. Yakin kepada hari kiamat. Yakin kepada kitab. Yakin kepada takdir. Islam pula lebih kepada amalan. Mengucap. Ini wajib mengucap. Tidak diucap, Islam seseorang tidak sah. Kecuali orang bisu. Itu sebabnya rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Rukun kedua 2 kalimah syahadat. At-tasdiqu bil qalbi. Benarkan kandungan 2 kalimah syahadat dalam hati. Tanpa ragu. Hanya Allah yang berhak dan wajib disembah. Dan yang kedua, Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Tanpa ragu. Nah, ada lagi rukun yang ketiga 2 kalimah syahadat. Al-amal bil arkan. Awak kena amalkan, laksanakan dengan anggota. Oleh sebab itu, berapa banyak orang-orang yang beriman ternyata tidak salat, tidak puasa, tidak zakat walaupun mampu, tidak naik haji dan umrah. Kita tidak katakan kafir, bukan. Tapi Islamnya tak sempurna. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang beriman dan Islam yang sebenarnya. Amin ya rabbal alamin. Itu sebabnya ketika mendefinisikan makna iman, laisal iman bitamanni walakinnal iman laisal iman bitamanni, bukanlah iman itu apa yang diucap oleh lidah, tapi ma waqara fi qalbi wa saddaqahul amal. Tapi iman adalah apa yang tertancap di dalam hati lalu dibenarkan oleh anggota. Karena dia beriman, dia salat. Sebab kata Imam Asy-Syafi'i, makna iman kepada Allah, tolong ikuti, amantu billah wa bima jaa anillah wa amantu bir rasul wa bima jaa anir rasul. Iman kepada Allah dan Rasul maknanya aku beriman kepada Allah dan aku beriman dengan apa yang datang dari Allah. Betul tak yang datang daripada Allah adalah Al-Quran? Oleh sebab itu tidak sempurna iman anda kepada Allah apabila anda tidak beriman kepada kalam Allah, Al-Quran. Aku beriman kepada Rasul dan aku beriman kepada apa yang datang dari Rasul. Betul tak yang datang dari Rasul adalah hadis atau sunnah Nabi? Berapa banyak orang Islam
hari ini yang mempertikaikan hadis Nabi. Semuanya itu adalah Islam-Islam yang tidak sempurna. Nah, yang terakhir, setelah kita bahas secara ringkas makna iman, yaitu keyakinan dalaman, kemudian dibenarkan oleh anggota yang disebut dengan Islam. Nah, yang terakhir ihsan. Sebenarnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa sekalian, ihsan ini dituntut dalam semua keadaan. Tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Muslim. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah mewajibkan ihsan terhadap segala sesuatu. Barangkali kita selama ini hanya teringat ihsan pada ibu bapa, betul? Wabil walidaini ihsana, terhadap ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Tapi berdasarkan hadis tadi, ihsan itu dituntut dalam semua keadaan. Itu sebabnya dalam hadis tadi, setelah menyebut Allah telah mewajibkan ihsan ke atas kamu dalam semua keadaan, lalu diteruskan oleh Nabi hadis itu. Bila kamu menyembelih binatang, tajamkan parangmu, tajamkan pisaumu. Sebab apabila kita menyembelih binatang, kambing ke ayam ke dengan parang atau pisau tumpul, betul tak itu menyakitkan binatang lebih daripada bila tajam? Putus dua uratnya yang sepatutnya sekaligus. Ini tak lama lagi ada korban. Wahai penyembelih-penyembelih, tajamkan parangmu sebelum hari tersebut. Itu ihsan. Sampai begitu maknanya ihsan itu dituntut dalam segala sesuatu. Ihsan pada ibu bapa lain maknanya. Nah, ihsan dalam ibadat juga lain maknanya. Yang disebut oleh Nabi SAW, ihsan tadi, yaitu ihsan dalam beribadat. Cuma kata para ulama, sama ada ibadat mahdah, yaitu ibadat khas, seperti salat, puasa, zakat, haji, umrah. Itu namanya ibadat khas atau ibadat mahdah. Ada namanya ibadat ammah. Segala aktiviti kita dalam kehidupan sehari-hari semata-mata mengharap redha Allah. Itu namanya ibadat ammah. Ibadat terbagi dua, ada ibadat khasa. Ibadat khas seperti tertera dalam rukun Islam. Ada ibadat ammah yang didefinisikan oleh ulama. Tolong ikuti. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah minal aqwal wal af'al. Ibadat am ialah segala kegiatan anda dalam kehidupan sehari-hari semata-mata mengharap ridha Allah, apakah dalam bentuk ucapan atau perbuatan, itu adalah ibadat. Perbuatan. Ada yang pergi meninggalkan rumah jam 6 pagi, pergi ke pejabatnya, pergi ke tempat kerjanya, pergi ke syarikatnya untuk mendapatkan saraan hidup untuk menyara isteri dan anak-anak di rumah. Semata-mata karena ingin memenuhi kewajiban dari Allah menyara anak isteri, dan dia pastikan segala kerjanya itu adalah income-nya halal belaka, ada nilai ibadat di dalamnya.
berdakwah, bercakap untuk menyampaikan kebenaran. Termasuk dalam dakwah tak? Termasuk dalam ibadat tak? Ibadat ammah. Memberi nasihat kepada orang lain supaya orang itu jadi orang baik. Semuanya ibadat. Hanya saja ketika Nabi mendefinisikan ihsan dalam ibadat, apa kata Nabi? Tolong ikuti sekali lagi. Anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan dalam ibadat ialah engkau beribadat kepada Allah seolah-olah kamu lihat Allah. Dan sekiranya kamu tidak dapat lihat Allah, kamu yakin Allah lihat kamu. Itu namanya ihsan dalam ibadat. Hadirin dan hadirat, ulama komen tentang kata-kata Nabi ini. Melihat Allah memang tak mungkin di dunia ini. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut perkara pertama, ciri-ciri orang yang bertakwa dalam surat Al-Baqarah ayat 3, alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang yang bertakwa itu beriman kepada yang ghaib. Hadirin dan hadirat, kita percaya Allah itu ada. Tapi betul tak dia tak nampak? Yes. Itu sebabnya Allah disebut Maha Ghaib. Betul tak di kiri kanan kita ada malaikat yang sedang mencatat? Kita tak nampak, tapi kita yakin itu termasuk yang ghaib. Nabi SAW bersabda, malaikat-malaikat senantiasa berterbangan di atas permukaan bumi mencari di mana ada majlis ilmu. Bila ada di antara atau di bahagian bumi ada majlis ilmu, maka malaikat saling memanggil sesama mereka untuk turun di bahagian bumi tersebut sambil mengembangkan sayapnya menaungi orang-orang yang sedang hadir dalam majlis ilmu. Hadis sahih. Kita percaya tak bahawa saat ini kita sedang berada di bawah naungan sayap malaikat? Percaya tak? Kita tak nampak. Itu ghaib. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu syarat pertama. Dan ini menguatkan lagi hujjah. Syarat pertama untuk jadi orang yang bertakwa, iman dulu. Baru diteruskan dengan sifat kedua, muttaqin. Apa dia? Setelah alladzina yu'minuna bil ghaib. Apa sambungannya? Wa yuqimunas salah. Baru yang kedua mendirikan salat. Itu saja memberi syarat. Bukan salat dulu. Iman dulu. Allahu Akbar. Di sini perlunya kita belajar tafsir Al-Quran. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada ihsan tadi. Ihsan dalam beribadat, kamu beribadat kepada Allah. Tak kira ibadat khas ke, salat, puasa, haji, zakat, sujud, rukuk, tawaf. Juga termasuk ibadat am ketika mencari rezeki sebagai driver taksi. Namanya tidak ihsan dalam ibadat amnya bila sebagai driver taksi suka menipu penumpang. Tempat yang tidak begitu jauh dikatakan jauh. Mentang-mentang kita tahu, oh dia ni orang luar ni. Apalagi selengnya seleng, berapa duitnya Pak ke Gombak? Berapa duitnya Pak ke Gombak? Oh ni Jawa ni. Padahal dia dicoket. Oh jauh, lebih kurang setengah jam.
atau 1 jam dari sini. Dibawakannya dulu ke Sungai Besi, bawa dulu ke Shah Alam. Itu bukan ihsan namanya. Memiliki gerai, memiliki kedai runcit dalam timbang menimbang, suka curang, tak ihsan dalam ibadat. Itu ibadat am. Cuma semua kita tahu, kita hanya boleh melihat Allah di akhirat. Dan melihat Allah di akhirat merupakan kemuncak dari seluruh nikmat dalam syurga. Ini sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Yasin. Tolong ikuti. Salamun qawlan mir rabbir rahim. Salam, selamat sejahtera, itulah ucapan dari Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Pengampun. Kalau kita lihat tafsirannya, kata ulama tafsir, sedang penghuni syurga enjoy, berseronok-seronok dengan makan, minum, pasangan, hiburan, tiba-tiba ada cahaya dari atas. Ada cahaya dari atas. Semuanya mendongak. Tiba-tiba mereka melihat wajah Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberi salam, Assalamualaikum ya ashabal jannah. Salam, selamat sejahtera wahai penghuni syurga sekalian. Itu makna salamun qawlan mir rabbir rahim. Itulah ucapan salam dari Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Pengampun. Lalu penghuni-penghuni syurga menatap wajah Allah yang sangat cantik. Tak dapat dibayangkan. Seperti istilah dalam bahasa Melayu, seperti tidak berkedip mata itu melihat, terpesona. Sehingga mereka lupa dengan semua nikmat yang ada dalam syurga. Bidadari ke pasangannya, makan, minum, ke hiburan. Mereka tak ingat karena terpesona dengan indahnya wajah Allah. Dari situlah kata ulama akidah, Allah boleh dilihat dengan izinnya di akhirat nanti, yaitu dalam syurga. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak dapat melihat wajah Allah di akhirat nanti. Okey. Kamu beribadat pada Allah seolah-olah kamu melihat Allah, seolah-olah. Jika kamu tidak mampu melihat Allah, kamu yakin sungguh Allah melihat kamu. Maknanya keyakinan kita bahawa segala gerak-gerik kita dalam kehidupan sehari-hari, betul tak, senantiasa dipantau oleh Allah. Hadirin dan hadirat, buat contoh mudah. Ini yang dipanggil dalam istilah agama, dalam istilah akidah. Tolong ikuti, tauhidul muraqabah. Tauhidul muraqabah. Muraqabah ini maknanya dipantau. Tauhidul muraqabah, keyakinan kita bahawa Allah senantiasa memantau, memonitor apa yang kita buat. Bukan saja zahir kita gerak-gerik, betul tak Allah tahu apa yang ada di dalam hati kita? Niat kita ikhlas ke, riak ke, betul tak semuanya Allah tahu? Itu namanya tauhidul muraqabah. Ustaz buat contoh. Kalau kita bimbang, baby kita diganggu atau diperlakukan secara kasar oleh pembantu, mat. Lalu kita ambil inisiatif pasang CCTV setiap sudut rumah. Dan CCTV itu kita boleh lihat dari pejabat lagi, dari kantor kita.
dari syarikat kita. Walaupun berbatu-batu, segala kegiatan yang ada di rumah, karena kita sudah pasang CCTV. Beza tak sikap Mat kalau tahu bahawa di rumah itu di setiap sudut ada CCTV dengan tidak ada CCTV? Barangkali beza. Dia boleh pukul anak kita, dia boleh kasari anak kita kalau tidak ada CCTV. Kalau bila ada CCTV, dia akan kawal dia punya kegiatan. Kalau kita sedang umrah di Mekah, kita boleh lihat karena rumah kita ada CCTV, segala kegiatan yang ada di sekitar rumah kita. Kita boleh lihat jauh beribu-ribu batu. Hadirin dan hadirat, CCTV bikinan manusia. Macam mana dengan kehebatan Allah Azza wa Jalla yang dapat melihat? Luar biasa. Ini yang dimaksudkan dengan ihsan dalam ibadat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, walaupun perkara ini perkara yang biasa kita dengar, tapi mudah-mudahan dengan pengulangan ini membuat kita semakin berusaha untuk menyempurnakan iman kita, Islam kita dan ihsan kita. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang sempurna iman, Islam dan ihsan kita. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah akhirat kami, jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, lengkapkanlah keislaman kami dengan iman, Islam dan ihsan, supaya kami menjadi Muslim yang hakiki, mukmin yang hakiki. Bukan hanya ada iman, tapi juga kami beramal saleh, dan kami juga senantiasa memperbaiki hati kami, dan senantiasa yakin bahawa kami senantiasa dipantau, dimonitor oleh-Mu ya Allah, bukan saja zahir kami tapi juga batin kami. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.